เอ้กงใจลอยเกตจายวีฮือฮาอันเปื้อนะประหยัดประบ้านะไม่เด้ดาแต่ใจเกให้มันจะเตอรอซีทัวซีเอ้ยจะเตอจายวีประเดี๋ยวประดาเต้าดาแต่เป็นมิจฉาเกตเราตีเราซองเต้าละเฮมละฮามไปบ้ารอดอกตอนนี้อายโหดดอลเมียนเรื่องกระไดกระดำจบกกจบจบวะได้ซาแต่เรื่องประดังไปครูนไอเนี่ยมันไอซ้อนนั่งนะจนเกายึงให้แต่จังบานวัดโทได้จิตีสลันตกจิตตกใจบลเกไอเตียงในทายยึงรู้นึกอัดวัดโทต่างอ่ะนั่งก็แต่รู้บานแต่ยึงถ้ากำหนดกูได้จิตวิทย์ยึงท่าโรคตัวตัวตีนในยึงจะแต่โลคลังยังตื้อจังบานมักไข่จำโนรบเมินรบควันโดยเกศจะตัดใจบอลเกดังใบบุญริกรบปอได้บุญมันจะบ้ารอมันนึงทั้งควากาสักซาปิสาวต์เอาตรมเตยควาปิใจกันเตกว่าเนี่ยปรักษาอยู่บอลไอตรมเตยจะตัดเฟื่อเต้จงคล้อยกาได้เนื้อรบปอโต้คือทำเมียนกันได้สกนะรบตัวตัวเตียนบานปนนาก็ใส่ปนนึงเมียนเสียเนื้อได้สู้เมียนอ่ะการได้จมูกปนโกนสวามัยแพร่ได้ยี่ไอจังเจียดามปนแต่ดอลตะเปย์ปังการมกระบอท้องจมโนลโลใบจีมันเซลคืนคืนแต่บ่มนลก็แต่ระบอโนฮางโนท้องมาปนแต่มาขายตะบังที่นี่กี่สามสิบหมื่นดอลลาร์ดับหมื่นดอลลาร์ผมเปิดผมใบปอนดอลลาร์ไอ้ยังจะดำเต๋อไอ้การเงียดแต่จะเปะเลยกินนะมันเซลสู้ได้โลกต่างหลายดังสัตว์ไงนะใครนะได้เลื่อนยังไงเด้น้องชนามแตงดับปีเนี่ยชนามแตงน้องชนามเยอะเป็นใครดับปีตาใครมวยหน้าได้เลื่อนยังไงใครกําแพงยังไงมันเตาเต้ใครได้จะแปะจะเนี้ยกี้ก็เลื่อนยังไงก็ถ้าชนามสับมวยไงก็เนื้อแต่เลื่อนสามสับไงก็น่าจะเลื่อนได้โปรกาอันใดจุ่มแปะเก็บไปเลื่อนจึงใส่ตะกอนเต็งเต็งต่อไปปนตายบะยิงมันจุ่มแปะเก็บก็ทารุ่นในขนมคายมาไพ่ใบไงก็จะเป็นหนังคายสามสับไงก็จะเป็นหนังคายสามสับมวยไงก็เป็นหนังโปรไอโปรท่าเป็นเหมือนเมียนเนื้อหมุนเติลได้เฉยเรื่องยั้งเนื้อจัดอารมณ์ชื่อปรุงจูลยอบยอไพ่คลาดจังก็ท่าขนมสหสวัสดิ์ทำไมขนมตุสวัสดิ์ทำไมขนมสัตว์สวัสดิ์ทำไมนี่คือท่าชีมนุษย์ประกวดประเจดได้จุดเนี่ยดังนั้นสมัติเพียบยื่นกอบใบกองเชียร์เยี่ยมบงการบ่มนอลแจงได้ยื่นมันมีสมัติเพียบครบครันนองกันจับถาปิกาหนังโน่โดยแต่จุดเนี่ยดังยื่นตัวอาจจะตัวบานเราถาปิกาตรมแต่ท่าบัมคายมาเรียนปีเรียนไอ้นั่นคือยังพร้อมเต้ยยังกำจังบังการโยบมโนมาดับใบจุ่มริงครูนไอ้ถ้าดับใบโยจุ่มโนเลยบานช้างจังได้ยังคลาสมาแต่เพียบนองกาครบครองเป็นจับให้รันบัตรโถนั่งไปทั่วครูนยังทะเลชั่วเดวินเต้เบี้ยมันข้องปีมันนุ่งตมงนสายสับกะโลหายแต่เชียร์เยี่ยมเลือกระบบได้เมียนตมงนหาสับกะโลนั่นเต้เบี้ยมันข้องเหนียเต้จังสมาแต่เพียบเชียร์จุ่มบองเชื่อมกันนะขย่มในใจนี้เนี่ยได้สตาร์เพื่อจะเอาแต่เมียนแต่ถ้าลูกใจลูกตาไอ้จังเต้าน้องกาเฟนี่ผลตายซาในจังดาเดือนแต่ตอนอยู่จนจำนวนคร้อยถ้ากบเฟะไปให้กบใบปังการสามารถจะเพียบครูนเองได้ขย่มกันนะขย่มตาดาเดือนถ้าเอาไว้มันแมนจะจะบานเต้าได้ซาแต่ยืนได้ดมปังไงเรียไงเล็กน้องเต้ก็จะเราบ่งการสมัติเพียบโดยจะสับไงยังสับไงคือถ้าเนี่ยนามีสมัติเพียบเติมมีนอกกะนองกาประกวดประเกงประกวดประเจนโจบมรากางเงินนองกรอบคันเซ็งๆปนท้ายบ่สมัติเพียบมันมีนเต้คือยังมันอาจรมปังไอบานเต้ต่อแต่เนี่ยคือถ้าประเทศจีนเตรการเนี่ยแจ้งดังดำใบมาบมรากางเงี้ยดำใบมาช่วยอภิวัตประเทศจีนหรือกอสตาในประเทศจีนหลังวิ่งจังยืนจะเมนขังกร้อยกับใบปรังสักสายเมนเต้นไอจุ่มในดังนั้นเหมือนเมนกรอนแต่ถับในเชยให้บานเต้สมใบแต่เนี่ยแต่เมียนกลางเงี้ยนั่งเพื่อให้ก็ได้โป
ដូចជាបុគ្គលសន្សំនៅពូជមាសអញ្ចឹង
Đó là phía là chuộc rừng chạy sẽ đánh cơ thể.
mình tự tu ban lật tập hồi lỡ pro đời xa sẽ cái đấy bầm mà chẳng dương cọp bay lây giờ mới cắt bật thôi sẽ đầy bỏ mà được nhưng còn nào nhắm tay ta ta đưa tay ta đặt tương lột tầng lai rươi rươi chân thả bờ sân chỉ khai ấy cứ mình ấy thì khai tay mình ấy thế đây bị che tại ấy đúng không bởi vì ta thế còn bao mà tàu lươn pê nhá cô khẳng mộc mấy đó là cô trôn mà tàu hai ban là amen là nè nó không là dây đam kia nó mà cha cái đăng bây giờ cái rô rước nó mấy thế là cái đăng tới cả cái đầy cả cái đàm là nê cũng chạy lời kia từ chai vì hư ha ọt bớ nó bây giờ bà bá nó mấy thế đó là chạy kia hay mình giờ từ rô xì thua xì ấy giờ từ chai vì ấy đây phát đá tới đó là phê mà cha kia trâu tia trâu son tới là hêm là ham bị bà rô đọc toàn ni ai rồi hốt đó miền rương cái đây cái đầm chọc cục chọc chụp bạc đại xa ta rương bắt đầu bị khuôn ai này mình ấy sao năng na về chôn cá dương hai tờ trăng ban vật thô đại chỉ ti sẽ lăn tóc chất được chay bò lô kê để tiền để thay dương ru nơi ọt vật thô tầng ọt năng có tờ ru bàn đấy dương ta cầm nót cuộc đời chỉ vật dương thà ở rộp tờ tu tiên là dương chết được lô khăn dân tư trong ban mặt hai chấm nô rộp mơn rộp quan đôi kia sắp chết được chơi bó lô kia đồng bây bổng rích rộp bó đôi bởi mình chứ ba lo mình nâng thân khoa ca sắp xa vì sao ở trong trời khoa vì chai cái tê khoa nẹ bật xa dù bó lô ấy trong trời chết được phư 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 tết trong cái ca đầy nâu rộp bó tôi cứ thảm miên cái đây sốc nè rộp tờ tu tiên ban con na có ở sài phân nâng miên xe nâu đây trùa miền ở cang nơi chỉ môi của bôn con xa mây phe để gì ấy chẳng chỉ đàm con tẻ đó tập pe bằng ca một là bò thông chùm nô nó bay chỉ mình sao khơi khơi tẻ bầm nở người ta là bò nó hàng nó thông á vận đá mà khai từ bằng thì này kia 30,000 đô la 100,000 đô la bầm pơ bầm bay phon đô la ấy chẳng chỉ đàm tới ấy càng nghe để ta chụp lời kia nữa mình sơ sơ đấy lột tầng lái đừng thật ngày ná khai ná để lươn dân gì đấy nông chân nam tầng đọc phí nè chân nam tầng nông chân nam dưới mình khai đọc phí ta khai môi ná để lươn dân gì khai công phê chứ nghe mình trâu thế khai đây chụp bẹt tầng này kia cứ lươn dân gì cứ tha tham tập môi thay còn nơi để lươn tham tập thay còn nơi để lươn đấy pro ca anh đã chuẩn bị cái vì lươn trên xây được hoàn thành tích đó là con tay bờ dương mình chuẩn bị cái thà ruộng nơi không khai mà phay bay thay có tập bình đẳng khai tham tập thay có tập bình đẳng khai tham tập môi thay có bình đẳng pro ấy pro ta với mình miên nữa mình chân đây chỉ rương nhang nữa chất ao rụng chưa bồng chua nhọp nhó phay khát chẳng cứ tha nông xã hạ sở vật mây nông tu sở vật mây nông sát sở vật mây nếu cứ tha chia mình nô bậc cốt bậc chế đau chấm nẹt đắng năng sở mặt tập hiệp dương cọp bấy công chia diêm bồng ca bồng nô trang đại dương mình miên sở mặt tập hiệp cục quan nông cần chọc thạ vị ca năng nô đời ta chấm nẹt đắng dương tự tu ai tự tu ban đầu thà việc ca trầm tự thà và mặc hai mà liên pi liên ấy nên cứ dương prom tư dương cầm chăng bằng ca do bồng nó mau đập bay chùm ring luôn anh thà đập bay do chùm nó lại ban chán chẳng để dương qua mặt tập tiếp nông ca cột cồng từ chấp hay rành vật thổ năng vật thưa luôn dương lệ chua từ vinh tê vì mình khó pi mình nuốt tổng ngôn sai sắp có lâu hai tập chia diêm lược rồi bỏ đại miên tầm ngôn hà sắp cổ lô nó thế thì mình khó khăn như thế chẳng sẵn mắt tập hiếp chưa chẳng bỏ khi ông gần nào nhóm thì dây ní nẹ đại sạp kia tràn tới miên tật thả lục dây lục ta ấy chẳng tới nông ở cà phê ní phần tay xa ní chẳng đạt tương tật đó dụ chân chùm non cơ hội thả công thức phải hết có bây bằng cao hơn sẵn mắt tập hiếp luôn anh để khi ông gần nào nhóm ta đạt tương thả
Away mình men chết đã ban tới đời xa tại dương đây đồng phân ngay ra ngay lệch nó tế cứ là trâu bằng ca sẽ mặt tập hiệp đôi ta sắp ngay dần sắp ngay cứ thả nẹ nam miên sẽ mặt tập hiệp tới miên học các nông ca và cột và kê và cột và trên cho bùm ra càng nghe nông cọp khăn xem xe con tay bờ sẽ mặt tập hiệp mình miên thế cứ dương mình ai đồng phân ấy ban thế tế to tên đi cứ thả và tế chiết trời ca nẹ chết đăng đồng bay màu bùm ra càng nghe đồng bay màu chui thì vọt bật tế chiết rồi có ra nơi bật tế chiết lần vinh chân dương chứ không mình khẳng cao ấy có bây prân sắc xa hay mên tên ở chùm này đăng nâng mình mên con tật thập nơi chơi chơi hay bàn thế xong bây tình nhạc đầy miên ca nghe nâng thư hai cả đôi rồi xa mai ní cứ xa mai phục cốt bật trên nơi chùm này đăng gọi là dương ban tổng nay chú nửa tì ấy hay bà mình không phục ca nơi xa mặt tập hiếp chấm này đăng và đôi chị mặt tập hiệp càng nghi ấy cứ thả xong khi tập hôm nay là bao nhiêu nó còn dương đã xa mình chọp hơn nên cứ thả rương từ một cái cứ chân chân cứ thả dương lấy dạng mắt prang prang như sâu để mang tên công prang để thả mình sẽ la tới prang để lên game tới prang để lên ball pe prang để chơi tới cả lên tập bay sen sen pe chân tới phật ca sắc xa liên sâu chưa chấm bóng ai đó là men ta dương liên nằm bay phật long ai cho bị nè phật ta dương liên nằm bay phật long ai cho dương ở miền sầm biệt thế phật thà liên cho tì đập pi hay cứ cho phải cái tu ban sở nhà bát tu để dạ phom hay cứ thà rồi luôn nè rồi cởi cho tập đại nó không có liên nó sẽ cao để xia lai rồi mà ha để xia lai nằm bay vô phật nhà bát ai xem xem tết cứ thà liên cho cứ rồi luôn nè vấn đề dương mình men riêng là bay ấy ban riêng chấp và long chưa học tại dương riêng là bay ban nơi chỗ này đấng tới rồi co rồi bó chân châm chỉ vết từ đầu tiên được nó ngày càng một chân cái ta p để riêng tới bằng cách nơi sự mặt tập hiệp luôn ấy ở riêng tam sự đây để luôn ấy miền bộc luận anh bậc cai cả sự cam trở nên khăng sự cả sự cam tới bộc luận anh bậc cai nè ai thi có thể liên ai thi được gọi ai thi e a chân tới được gọi một cái chiết mấy e ai e sen sen chỉ đam tới về trâu tam chủng niên rồi bao dương ngay chỉ đam con tai và thời dương bậc cai nơi ở xa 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 dương cho sắp xa phi phong chiết vót chiết được gọi xa xa mai ai chỉ đam chân tới xa xa phía sau sen sen ngay chỉ đam đầm bay bậc cao để chấm nét đăng lên sự mặt tập hiệp rồi bỏ dương ở trâu cổ đầu có mọi tập luôn anh bậc cao check máy phần từ riêng phía xa na để luôn anh mình chấm liên nhưng mình tiếp pro tập group về sao sao tầm biên đông có thể chấm liên bị cầm nè phía xa chiết nó gần đôi khi nữa bậc cao na dương phần ngồi tập chấm loa tới ngày mai đăng lên mai để chấm lo chỉ môi phía sang mai luôn ai nâng cái tạp của bạn đây nâng mình từng nghe sư lại phẩm mạng cái này dương biên đó dương biên sẽ mặt tập thêm nông ca cũng riêng nông ca thì chăm chỉ vật dương được bạn ở đây sẽ ba cái môi thả miền đọc mốc chơi chẳng đọc mốc tại mình bậc cát môi na nó cũng cả tài cái ta bậc bay ở bậc cát môi chẳng từ ở bậc sắp lơ chụp liên như vậy môi đầm bay đặt tiêu tiền chính chăm chỉ vật dương và chăm ngày đừng đôi thả nè để cái cắt cà lũ cái che thật đam cà lũ có cái ru mơ đôi chân cà chân ấy men dương nhẹ rập nên thật đam mình á về mà nuốt mà nè mà crom pi crom để có chuẩn đi nhé có đam miền ấy chính chăm chỉ vật rồi bỏ cọt ru nè để chuẩn đi bằng cà ấy môi cái ta ao để dương bỏ cọt cho bà lo tới cái ta nâng miền sự mặt tập hiệp nâng chân châm dương luôn dương ấy áp hiệp vật luôn dương ở công quốc và xa tại bà nâng chỉ rừng chẳng đôi ngày nê bôn ca ta mà khi mây co sang hay tha ra chân nào thằng quan xây xây nâng bôn miền sật và phụt tử rụng ấy chỉ đáng cứ tha nếu chưa chùm điên phò lục xong anh phò lục xong mình đã co sang vô thì sáng ai chỉ đào xây xây đường tới lô không bằng sơ tới tách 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 sớm bắt được phao để cao bị chấm điên vào lô cao ban chia
sala chan nơi dương quy thông từ lông từ lê miên plơ miên tắc miên bọc quan xe xe nông vật ở ràm khu cho ti bích bơ rồi mơ mơ trên trời chứ mình thà mình nốt vào bay lây dường mấy thưa ở bay ở trâu nông chùm điên vào khuôn thưa ở bay đại sự khuôn ai kết thạch trầm trâu hay mình bắt qua đó nè đã chơi mình bắt qua đó cru xa mình bắt qua đó khuôn ấy cứ thay dương prang prai thưa trời prang prai sắp xa riêng sâu trời con trai công miên sự đầy phẩm mát nông tùng vơ được luôn công phong thư vơ rồi thả ba đò ràm ná sự đầy phẩm mát mình miên nơi nông khăn rồi bỏ bọc côl rồi nông sản đàn chết rồi bỏ bọc côl đầy công phong bọc cọp cách cả nghề thế cứ thả đôi chế bọc côl sản xăm nơi phụt mi hình chân con trai bờ sân chế bọc côl đầy miên sự đầy phẩm mát đầy nông luôn chút đẹp là có phải ca nghe dân này dân á có đôi thật bộ cô nốt sống nữ bọc quanh chân đài vì mình men ọt bài giói tế vì mình bài giói bằng tay bài giói nó vì mình xoay la vì mình ọt chá đôi chìa phút mì tê bộ thầy dân thân xong phút phôn ấy chân tay chân xong ở nốt tăng lái có bấy công miên sạc đầy bà mát công bấy miên nữ sạc đầy thuê bà hê nồng cách ca nghe xe xe người ta bọc bay dần mấy rung nấu đó sẽ đầy mình bằng mát rung nấu đó sẽ đầy mình thuê bằng hết ai chia diêm bằng cơn sẽ mặt tập hiệp luôn dương nông chậm này chậm nến nông cả sắc xa xe xe ai công prăng prai như ở rương na để dương đăng thả ăn phải giao cho hai dương nấu tập hư nâng mình men chưa mà nông lộ tê dương luôn ai nông đôi tài dương từ quay dụm nai phê này dây đam kê từ chẳng đăng chẳng lưu thì rương nè đợi tây tràn rương phê tràn giang phê không dụm nông phê dân đăng nạc rương ơn nông về mình miên phải giói hai tại phê khá dân nơi tại thư vơ ca là dân đăng thả rương nâng ách phải giói hai dân nơi tại thư vơ nên mình men chỉ ca chùm ra hơn thế người chỉ ca bị điên từ đăng bị phê bạch chập con nâng tại bạch hai nâng cười chân lời lộn nên vật miền đảo Nam mà chỉ tì an sầm rạp dương chỉ chiêng dương chỉ tì an này luôn dương thế lời lộn nên vật miền nẹ na mọc băng non rồng một dương chỉ chiêng cùng phơi sách chợ đất bỏ dương thế cái này dương phục rất phơi tết chợ đất hay chùa để do bà anh phục rung mọc băng lọt ta tiến cổ mình miền nơi sẽ cái đây sọc chìm địa rằm tới đây còn tay bờ tây dương ban nơi sẽ cái đây sách chợ đất rồi bỏ dương và cọp đời thiếp trầm trời nông cách ca đại dương vừa hãy cứ thả phong để rương lọ nắng mộ sẽ xa ốc bạc thông ca phía dương cầm ơi tình tùa là thiếp đau cả hai và tôi tình chuốc của chuốc chạp tần lòng bạc tờ đại nâng gần chân mình nói cách thả bà kênh vân nâng dạy cho rồi thả ca về lia và mình về anh phê tê đây xa tệ mong đọc chiên ta hỏi hay và nơi dùn để viết kia mong và xong đôi chia ở vây đây kết nâng cơ thật ngay đi việc đau lực nông mình sâu miền mà lục cho rộng vong của mọi bột bỏ sạch bảo bà dù rồi thật là đau mình tên tớ sẽ đập thua mình lưu thua ấy thế lưu thật đau hành bỏ nâng ấy thế nâng cơ thật rương nâng viên chân đây viên là cả xong cua là nghe ấy thế là nâng dừng chạy tập về nơi sao thì chạy tư thì chạy tư vấn đề về bực nó cứ thật cái đau tư hai nhưng mình ai từ nè dù ai vậy thì tiệt tê nhom cái đau nhom một kiến dịch thom một cái thang một phần đăng phù một con đang con mình cha về chia cái nào cái ông đôi chia phù hiện nhom bột bò sập đằng ông đừng biến sát thi ban rụm lên nông lìa cả nè cho mọi ban nơi thầy giáo ban nơi sẽ đầy sốc ban đầu sự đầy chấm ran ở cả trường vay tờ tây giang thông tê sinh năng tê sinh sam đi thì thông ở vật tê sinh năng đại nhập nhầm cả na tham phiêu cơ san nam mật tập chấp tại phần này evan ជាមួយខ្ញុំលោកកណាតអូចតទៅនមោតសភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធសន្នមោ
Arahato samma sambuddhassa namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa tatthanantaram vibhyangam pakaranam niyametam panchakantiya rupakantho Kantho sanya kantho sankhara kantho vinyana kantho Takatamau rupa kantho yang kenchi rupang ataitana katampany Tang via pantia via aula rikang via sokamang via inang via panai Tang via yang dure sandeke via tate kejan apisanyo etwa apisa kapantwa ayang wanjati rumpa kanto tanta katama wetandia kanto ya kaje wetandia Pajompanna ajanta via pantia via aularika via sokoma via aina via pandaita via yadure sandake via tateke chana pisang yoetwa apisang kapatwa ayang wanjati vetandia kanto tanta katama Sanya kanto yaka chisanya na ataita na katapay. Tavya pantya vya aularika vya sakama vya aina vya panaita vya yature santake vya tateke chana pisang yoetwa apisang kapatwa ayah vanchitiv Nyakanto tatakatamau sangkara kanto yeke cisakara ataitana katapa Chompanna ajata via pantia via aularika via sokoma via haina via panaita via yedure santeke via Yoetwa apisangkapantwa ayang vanchati sangkara kanto tatakatama vinyana kanto yang kenchi vinyanang ataitana katapachompanang aichan. Ya via aularikang via sokomang via ainang via panaitang via yang dure santeke via tate kachan apisanyo etwa apisang kapatwa ayang vanchati vanya nakanto ayang kanta vipyanko te antara savithen. Vipyankyapakaranam niyambasamattang ati anicca vatasakhara ompathavayadhvaminom Nirojantate sangvopasamausakhau ati anicca vatasakhara Ompathavayadhvamino ompanchetva nirojantate sangvopasamma sokhao atyanitya vatasankhara Ompathavayadhvamino ompanchetva nirojantate sangvopasamma sokhao achirang vataya kayao pathavang atise satichontom Nirathang vakalankarang yu usma cha vanyanang yatya kayang. Tatya sete nirathang vakalankarang yathatan dena kopa laukya vopa chete kocharang. Cha ayong te panenang. Chanto panarasao yatha doi prachan knong thangai dao pram kaad mani chong.
ពំនោសោតដោយកៅមនីមានរៈស្មៃដរងរឿងជាកៅវិសេសអញ្ញងសក្តិប្រាណាតម្ពួងឲ្យសម្រេចបានមធុរតនតយសវន្តិមេខ្ញុំប្រកបនាមចាស់សូមក្រោមនមស្ការថ្វាយបង្គំ ចំពោះប្រជុំនៃព្រះត្រៃរតន៍មានពុទ្ធរតនៈបឋមរតនៈប្រសង្ឃរតនៈដោយស្ដីគោរពស្ដីជាឆ្លាកោតក្រែងក្រៃលែងសັບសັບកាលមសការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះរាជាគណៈព្រះមន្ត្រីសង្ឃខេត្តព្រះមន្ត្រីសង្ឃស្រុកព្រះគ្រូឋានានុក្រមព្រមទាំងគ្រូចារិកាព្រះគ្រូសោតស្ដំឆ្វេងបតិរានតិរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គ ជាទីគោរពសក្ការៈធ្វើសេចក្តីរាប់អានពុះលោកអ្នកមានអាយុបានពងពុះឯកដំអភិបាលនៃគណៈអភិបាលរងខេត្តលោកប្រធានទីធម្មការនិងសាសនាខេត្តតកែវលោកអភិបាលនៃគណៈអភិបាលស្រុកកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធទាំង3លោកគ្រូអ្នកគ្រូមហាបជាពុទ្ធបរិស័ទចារគណៈកម្មការអស់លោកជាអិសរាធិបតីសម្ដេចដើមទានប្រធានដើមប៉ុនទាំងអស់ ដែលមានព្រះវត្តមាននិងវត្តមានក្នុងវេលានេតិថ្ងៃនេថ្ងៃសុខ10រោចរនោចខែចែកឆ្នាំរោងឆោស័កពុទ្ធសករាជ2567និងឈានចូលមកពុទ្ធសករាជ2568នេថ្ងៃមួយរោចខែពិសាក្នុងវេលាកាលខាងមុខនេះ ជាតិថៃកបដោយសេរីសួស្តីដែលព្រះគ្រូចារិកាព្រះអង្គបានមាននៅវសាទសទ្ធាបញ្ញាវៀងវៃដឹកនាំកសាងនៅហោមតម្កល់ព្រះអតិធិធរបស់ប្រសពអតីតព្រះគ្រូចារិកាវត្តណាគឺណា ដែលព្រះអង្គបានអនិច្ចធម្មទៅប៉ុន្តែទោះជាប្ររូបកាយរបស់ព្រះអង្គបាត់ទៅក៏ពិតមែនប៉ុន្តែស្នាដៃស្នាពហុដែលព្រះអង្គបានដឹកនាំមហាបជាពុទ្ធបរិស័ទកសាងឲ្យកើតឡើងនៅហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធមានកុសលាព្រះវិហារបច្ចេកដី ព្រះបងខ្លងទ្វារព្រមទាំងថែរសានៅសម្បត្តិជាគរុកុភ័ណ្ឌវត្តបានសល់ទុកមកដល់ព្រះចៅអធិការចំនួនខាងក្រោយដែលព្រះអង្គបានប្រកាន់យកនៅមាគានៅគោចរៈដើមរបស់ព្រះគ្រូព្រះប្រសពមុនហើយអនុវត្តថែរសាបន្តការពារធានាបាន ໃນການອະພິວັດក្នុងມູລຖານວັດຕອນກໍໂດຍຊິລັກສານៅវត្ថុឯນາដែលບໍລານລູກບານສ້າງບັນສົ້າຕົກມາឲ្យໃຫ້ພຽຍາມອະພິວັດແກ້ໄຂສໍາອາດນັງບັນໄທມໃນຈຸນນົດໄດ້ຂວາຂາດອາກັນແຕ່ປະສານແລງໂດຍຕົວຢ່າງក្នុងថ្ងៃນີ້ຈັ່ງດໍາເນີນໃນປົກປະແຫນ ព្រះសេចក្តីកតញ្ញូកតវេទីចំពោះព្រះសពបានជាកូនចៅប្រុសស្រីជាពិសេសព្រះសង្ឃដែលជាសិស្សគុណណាបានរៀបចំកសាងប្រាង្គតម្កល់ឬក៏ហោមតម្កល់ដែលល្អវិចិត្ររចនាបថខ្មែរបរមបុរាណសាងឡើងដើម្បីតម្កល់តម្កុំតម្កើង នៅព្រះអធិធិយត្របស់ព្រះទសពនៅព្រះអង្គបានពនិច្ចធម្មទៅហើយនោះយើងទាំងឡាយបានមាននៅប្រាសាទតោសធានឹងបង្កើតឲ្យទៅជាបុណ្យលោកទាំងឡាយពីដើមប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងឲ្យទៅលឺថាមានបុណ្យបូជាប្រសពឬបុណ្យ តំកំតំកើងប្រកបសពនឹងគឺមនុស្សមកច្រើនកុសកញ្ញាព្រោះដោយសេចក្តីតំកំតំកើងសេចក្តីជ្រះថ្លាការគោរពនៅគុណរបស់បព្វជិតដែលព្រះអង្គចំណាយញើសឈាមរបស់ព្រះអង្គក្នុងមួយជីវិត
nong ca ra sa nô ra bọc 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 dương từng nghe rồi đó là mình nuốt bua hai rồi hôn đâu là sợ cốt chẳng có nuốt từ bên mà nè nên chị ca bua pia nó là lục tặng lại men ta thế còn tập bua sao nó một ba ấy dương cứ tay mà bua vinh về bua xa đồng về bàn xua lục cha về hạt cha nó sẽ tại thằng lọp bàn bua riêng này ta cá bố năng về đồng mày và dân để sưu đôi cho kẻ tha nó mình ta lọc cao ấy thế bởi chả là tới nô cứ ta chua thì rẽ chẳng bằng này mình sẵn bắt muối nữa để bố ra lúc chả năm sẵn bắt ta bật nhóm lúc nhà ai men bật nhóm lúc là bỏ lột men nẹ men nhóm xong sẵn bắt cả chiếc nà nà cả chiếc bắt trông riêng trong thuyết thông bà mình chẳng để cao thì xây có mong sát bà sân để áp thế cao thì kriết bà cao thì bố bán bố thì sự kriết bà cao thì cừu là bây nhưng ta sẽ bắt ấy là ồ mà lấy nhưng mình là ồ thế biết là chào áp thì cá chứ có bôi cái nhóm kế nữa bôi cái nhóm kế bôi sự kriết vọt nè nè na thưa chào anh đại ca vọt nó nè đang thưa nhom kì nhom dần mày đôi từ mau vọt ở ram chẳng nè chia diêm và đây san tha ra cái chỉ môi đang ông lô chỉ phút tập bò sát phút bò sát miền sẽ đây chưa đặt lá có bậc non có sang nơi sẽ la nơi khlong thuyền nơi sẽ mất tập hào xây xây nông vọt chẳng đây hãy co sang thành ông nâng mình men phu miền cam mà sân chia chung mua và chào ở đây cả vốn tục chạy con chạy chào người nào vật đó ở đây cứ chia sầm mắt và bỏ xa thì là nạ phải giáo sát sát con tay nẹ na nẹ phục bia chuyện kì cứ bực rù chào đề ca là cha cả nạ cam mà ca nông vọt nâng hai dì nẹ phục bia chuyện kì chuyện ấy nâu à. Hãy cả đẹp man bố hay đẹp xa phụ nơi ban rồi hốt đó là ốc vật chân nè cứ sắp ta sẽ gặp đây lòng bà hạ tiền rồi thăm mà đã chết chỉ nẹ buồn mình sửa đôi ta kì kết tê mà sân chỉ nẹ buồn sửa đôi ta kì kết mà lo mà nô nông kênh ta buồn khúc nè mình mang nông kênh ta nâu ấy trăm tay nhân tê buồn ta ca buồn chỉ ca lê tại sát lô tầng lái lê hạ ban bay cầm rò ai ca để ban trung nô hai bù hai đã xa phục nô hai đã xa nơi à phị xa mà cha nông nô nô tiết nó sắc ta chỉ riêng cầm rò nhưng kết mơ tới nạ bù mình tràn bài tràn giang nông lô nâng bần tay bù chỉ xa mà nạ xa chạy bọt nông và xa xa nê trâu ca ấp rôm nơi cai về cha chết nâng oi là o bộ bây ná lộn tầng lái kết mơ bè vì nấy tiền bì rôi mà phây bằng bơ sạc khá bọt nơi bà ông bà nhát mà rôi chất sập môi sạc khá bọt nơi nâng công rê chữ kê bà nhát nè đọc bằng bôn sạc khá bọt nơi nà cô về xa lây bà nhát bằng bôn sạc khá bọt nơi nà cô a lù vi bốn sạc hạ bọt tiết nữ đàn bạch chi ấy nữ phẩm bây sạc hạ bọt tiết bảo ông phải nhặt nữ khăn ông nè cao xăm phi nữ cô phẩm mùi sạc hạ bọt tiết bảo ông phải nhặt nữ bạch chân nữ kriêm phẩm mùi sạc hạ bọt tiết bảo ông phải nhặt nữ nữ cung chân nữ bọt ruông tới phi rồi mà phây sạc hạ bọt bốn nâng ạch thị cả nạ thua phẩm bây vào ca tiết để sầm rắp ao xong bàn tu miên khnề nâng khnề
ឲ្យ បាន ស្គាល់ នៅ បាត់ ព្រម លះ ចោល នៅ បាត់ ទៅ នឹង ធម៌ ជា ដើម នឹង រួម 227 ចង ភិក្ខុ សង្ឃ ចង ដៃ ចង ជើង លោក សឹង តែ គ្រប់ យ៉ាង សិក្ខាបទ នឹង ដូច ជា ច្បាប់ ដែល កើត មក សម្រាប់ ចង ចង ឲ្យ ភិក្ខុ រស់ នៅ ក្នុង អភិ សមាចា ចង ឲ្យ ភិក្ខុ រស់ នៅ ក្នុង ភាព ត្រឹម ត្រូវ សេចក្តី ថ្លៃ ថ្នូរ ក្នុង ភាព ជា សមណៈ សក្ជា ពុទ្ធ Young cat mom and men mean to know in a tongue run which about song young mother as a kay or what just a pram never on some dying pea car coach or coaching pot the pea labong water to a clumsy vote chip corner. Say the mom slip him and chip it looks song there. Song the chain be water good. Trum coy caught by chain the trum caught by my mock day. Chain chain the trum boomed knob choppy mong chain the day. I can lurch chain caught by the day. I can lurch and coy net chip down the higher the name. I mean that. Man bên chân sạch bên chân chim mấy thế. Hãy cho nó không muốn vinh trâu cả lọc lông liêm mầm bệnh nhân. Cana chỗ đâu đâu vót rước bút sạch than rước chi cua nâng cổ bố chía mình đọc nâu cổ lông chanh thế mùi chùm hiến cắt ở phát mà tôi cọt mùi tôi đã đọc một phây chùm hiến tôi bắt được cọt đọc một phây tôi cọt nâng tớ sẽ tớ chấp bạp để chìa ca chong ở sóng thật nực nóng A piece of my jar, the bay, young net the jetla high or jetla, young net diamond John Jetla or Jetla. The bay for y'all young men, but y'all young men, the bay to near a band no car, a red sand no presasna near, I kung wong. I pray y'all, the sasna that sign, I kung wong near, could you pray y'all, the bay to near a band. Tha chia sasna đất nom sạch lưu ở chênh phút một tí còn tệ cam rứa gỗ ở ban đoàn nơi sẽ đầy sốc thế này ban nơi xong được thiệp lời chất rồi bỏ sạch lưu ban phòng phí con nở thoa rồi bỏ mà nó đâm bay ra xa trô trông nở lô nâng để dựng đăng đế hẹt đấy sạch lô trâu và căn chọc trong áp hệ xa ma chá nước nông sạch đây là ó pro hát ở vậy pro hát đâm bay ra xa nơi lột nâng pro lột nê kát láng xa mạp sạch sạch đại xa mạp tí nê cư mở nông nâng ai đời chả hơn nô con tả sạch mở nông nê đào tuôn được đi nông ca trô trông lột phóng nâng nông ca bồng plan lột phong lột nâng mình men lột quay lưu kê nâng tê cứ lột cắt chạc cầu vào nâng ai hẳn đây nâng ai bố thả ba sở mày na đây mà nô bọc cọp đầy con nở thố bọc cọp đây mà nè sở ca miên nở bông mà vì hiệt thở bông miên nở sang ở cả hạ thở bông bê nô hẳn đây nâng lái nâng bà sở mà Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Giúp nâng thằng ấy đai mình xa mạc nế Phải đây đai mình xa mạc nế À các sự thiết cho đai mình xa mạc Tức đai mình xa mạc Lương đai mình xa mạc Mới bây giờ sắp thằng ấy Phải nhà hàng cũng đai có càng lai anh ấy nế Lớ Cũng đai ổn nâng cái mô bị ấy Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hình chân người ta tê
Vì chia xác cái mến than chân đấy. Vì chia xác mến tham mau pi mà nó hỏa rõ đấy. Vì chia xác tham mau pi mà nó vô rai. Rồi mau pi mà nó cắp đây. Rồi mau pi mà nó một lần này. Một lần nó tới kì mi tràn tới rộng liêng. Nè sẽ tốt ca phía phán đây ấy chân môi chân phi tầng. Con ta xưa thà sẽ cái đây bằng plan chẳng ổn nâng về chia sang cái này dây trâu đấy. Trâu hai. Con ta bà cả lê ai mơ khơi để vinh thà. Mà nụ đại trực thơ vương chân ta mà nụ mình còn ở thó rồi ạc còn ở thó. Màu bì mà nụ ạc còn ở thó bàn tư chìa. Mà nụ thơ nơi rương mình là ơ chân tới bậc cái rơi thơ mà chết nâng ạ cỏ. Và đó mà nụ thơ rương là ơ thơ mà chết. Có là ơ đây. Chân tổng vơ đây mà nụ thơ nâng chìa tổng vơ khó nâng hay. Bạn bè đà mềm bà phía bà ông các xâm đáy. Bố bình chạy thá. Cà nà mà nụ thơ rương khó. Thơ mà chết ai phá máu dạng nâng. Thầy dưng tớ sài ấy nà. Bố đồng nà rồi bỏ thơ mà chết ai phá là sài mà nụ màu bẹp nâng. À sài mà nụ ai phá tổng vơ là bỏ mà nụ thơ tớ bẹp nâng. Thơ mà chết cái ai phá màu bình bẹp nâng. Thầy dưng rút bà rô tì phân khẳng nì khẳng ai. Lịch ca chương thức bốn tì phân thằng ó. Có một màn chỉ tì phân đặc xem thế. Tì phân đặc xem cứ khuôn miên khuôn chỉ tì phân. Trái tiền rộp lời chất nhang vị bạc và đệ xăm thi ở cá mình men sắp đại tử cá à sai lơ đây à sai lơ chương ở vây một cái để sắp đại tử cá à sai lơ mà nô chi vòn là chất đắt vì muối hái tử tao muối tiết tôm nhang cầm nát ở cá chấn. Sẽ cái đây là ổ chỉ tì phân phần cài. Thấy dương trâu bằng cài khuôn nó chỉ tì phân bằng khuôn nó cứ bằng rất nó sẽ cái đây là ổ. Đồng bây chỉ tì phân đó khuôn. Thầy miên nâu bè rạp tà nạ trái chỉ tì phân nơi phần chất. Bè nà đầy dương riêng nâng cho tệ tư. Chất đây là lực hình bè rạp tà nạ trái nó. Chỉ chất đại bán đó nó sẽ cái đây xem. Vì nà chất bán đó nó sẽ cái đây xem. Chất nó rộng mê nhăn bị ba và đệ xâm thị. Ở bàn tờ cát nông tí đó cũng phùa. Chân đôi tờ thay nâng giữ bàn co sang. Hà ông đồng con bà ạp thế. Thư vượt bốn chlông. Mà hà bà sát nê. Nâng chìa ca đại bàn. Vượt lâu chất ở miên tì phân ngay ta. Rồi bàn dốt nó chậm nay. Bốn nơi của xó dô mô đại chỉ tì phân. Lúc tầng lai cũng phân nghẹn bật tay tràn chân phân khuôn anh. Đức nhóm cả na anh chân. Màu mà mập lên nâng. Mình chỉ đi phân nghề na đó là lúc. Màn dụng vậy nhớ. Chân phân bị nâng tập phát tiệt à. Chân. Lúc tầng lai cô. Tại dô nhóm cả na chỉ đi phân thế. Mình cô thế. Tại cô dô bè rọt tầng nạ trai chỉ đi phân. Hãy dốc luôn anh cho tìm phân được luôn anh. Còn đau đau nè. Còn bây thay ra xa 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 cục hiếp. Vì xa tất phải tâm trái nâng hay cho tìm phân luôn anh. Chết trọc một lúc chết ấy chẳng tê. Hay ra xa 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 cục hiếp luôn anh. Còn chăm nó chư hay rốt rô cụ bếp. Rồi chắc đang thay ra xa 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 cục hiếp dương tìa lâu nâng. Rồi bỏ bà ha chùm nay chùm nọc ca sạc nơi xe liệt bè ấy tư. Bỏ cóp đôi tùm nuôn khó trấu cứ xa mà nâng khuôn chỉ tìm phân này khuôn hay. Để cà nàm miên khuôn chỉ tìm phân này khuôn. Dương sốc hay dương mình học vào bà tờ rô kì. Công mách đó tờ chư chá ràn lột thằng lại. Chư tờ thông minh ấy nó có bà tờ. Bà tờ rô kết đọc kết đô kết đô.
nom hiệp rom khan mà đong chỉ pi đong vấn tai bây giờ là xa thăm bây giờ người miền sông cổ hiệp lỡ riêng bên rom từ khoa lùm bồ rừng ở nè để mình nè sắc tài chư sắc tài lồng ba ai hai ban chật tài nom khnề rốt mau tràn co coi nhường nâng nô bây giờ công chư tài ăn bò ba tài bạch triệt kê tài mình chăng và ăn cá tóc tới mình bò ba tài bạch triệt kê tài cho thơm mạch tới rồi không thai đã xa xong ra ai cục con tay thơ sọc của phim lời chất luôn ai ngày cục con này là o và xa đấy đây sọc của ca lang tam là ngày hai miên nơi bà rạp tình nạ tay chỉ tìm bằng hai miên nơi tê viên nô sở tệ phong dương công bắt băng tê viên nô sở phê tê viên nô sở tệ nô lục ở cha và sang và na con cha cột bọn lọt đằng đấy thả càng na mình luôn bắt là sơn là thó bắt nữ ca là lớp chúng phu tê và đá tầng lái ca thiếp cái đau cả hai ca na tê và đá ca thiếp cái đau cả hai ăn tờ rái ca miết đau mình luôn đầy nhưng đời chỉ đạo bồ đề bồ tát và ông ca chia tập bỏ hành dân nó hay nhận được cô non kia tập hạ sắp lơ để tập bỏ rồi hốt đó tê và đa khấn mà ha mê còn ao phliêng sát ra bất cùng tích mà nô nông nô cô nâng vì lên tên nẹ na để đăng côn miệt đa bấy đa bổng ra miệt đa bấy đa để xa xa lòi tiền này chân tư cao phí nâng mà ha mê bổng hóa bằng ao liêng sạt ra đâm bay cùng tịch đã lâu thom mà chết miền hết nông cá chặt chay miền đàn na từ miền ẩm nát bên chia thom mà chia tê ai thom mà chia nét cá lái ẩm pí cắm đâm mà nô bàn xa ai cắm nâng sệ xa ai bẹp nâng thom mà chia ai phá mà bẹp nâng cho bàn lột tầng lái cọp bay kết cụ bị cha na ở miền tên không bằng sang sực đây là o cắt từ nhiều của đạo về ti lực côn bán đào nâu phải ra tận nặng trai chỉ ti păng bán đào nâu khuôn anh chỉ ti păng ai miền tây viên nô sực tệ ở bàn phong tây bị cương từng ao nâng lô từng lái trâu ca đôi phải giỏi na lô từng lái miền sực tệ ở lực lang chúng phu tây viên nô phiệp tây hôm nay từng ao nâng miền nè lô tầng lái score cao ấy cao cao chỉ tua cao hơi nhẹ đợt tới kì miền tập chân và dương thưa chỉ cao về đây kì trong ao tập nâng tên nhẹ na bò để phố kì chạy châu cao tại bàn con tay và dương thưa luôn chỉ đầy sạch về đây kì trai ca tập bò để phố ao tên nhẹ đợt tới tiết bò để phố ta kì dục tức là chặt lưỡi đầy sạch thế mình chẳng thế mình đấy chẳng tê viên nộp hiếp cả đôi khi này đà tê viên nộp hiếp nông lúc này miên tràn bác tràn giảng con tà tê viên nộp hiếp nộ tự ạ phỉ ba rẻ xa nẹ đại thơ luôn cua đào kê rẻ xa tự còn đằng này và dương mình thơ luôn nói kê rẻ xa phong ta kia ta đã xa bàn đôi dân mấy tốt của má bây đôi ta dương trong bàn tất cả dương mình thuộc luôn chỉ cao phó nó dương thuộc luôn chỉ đầy sạch kì mệt nâng lư để gió tất cả lưu đầy sạch để cái bông khá đau nó vừa miên phải giói ấy ạ miên phải giói ấy thế con tay bà chạy ta khá nông cao của bàn chỉ phải giói chạy nè nít nè nút bò để phô bàn chân dương đôi kia bà chăng ở kê và đa rạ xá dương cọc bây thuộc luôn chỉ một nốt đầy miền nơi tì băng cho bạc lọt bạn đoàn nơi bà rạp tình hạ trái chỉ tì băng bạn đoàn nơi khuôn chỉ tì ra xa nơi khuôn bà cọp đà bị xa mà chá nâng rồi lấp châm phúc tê viên nộp kiếp chiếp bà chám kê nâng rạ xa dư ngài à lâu đến lô bà cha đền chơi mau chẳng bà bà xong vọt nâng mình tự sai ro từ tua ro mà thưa cha mình bằng mà thưa
bà kê ọt hào bà phở nâng bà máu còn là cho mơ bì chẳng ngay đấy và ôi mà chui khóa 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 có ọt chui đây còn đã bàn mơ bì chẳng ngay chẳng tệ ai bà mà chứ năm ta là lực tê viên nó sẽ tê mà đoàn phóng miền cá sài ai kê chui kê mà chui nâng bình chân đó với ọt bà bà cất đây đi rương ọt nâng nọ con tệ mình ăn là tha kê sài ai kê chui ọt thư ấy sao coi chăm được cái chuối nó cũng cao đài miền đàn na kinh coi chuối là hồ tề mình chẳng dù dù mà đong tới miền à ca ấy mà đong là chăm bạch lăng tới rô kê chỉ thì bằng đây ta bằng nghĩa từ rô kế lấy ấy kê thôn cái đàn na nàng coi đã ở dương sông á mình chẳng riêng về sưu kết đề nàng ta dương kết ở cái hồ đó là kết ở cái hồ tới san là mất hà riêng đi miên riêng đi mình miên riêng nước ca riêng nó mình ca đây chẳng thể lột từng lại lương miên đấy lên lột nặng sẽ phê đẹp lương đó lương nó nơi tận nào rồi lương nó ngọt hơn từ tiên và to là vô tận đấy kê rưu mà đập và che tới ôi tiên đấy bằng khinh phương nâng tiên đấy ôi thúc nó khinh phương nâng thúc đấy ai bỏ ọt đấy thành đấy kê miên phương đấy mơ đó khơi này miên đằng ghé hành thơm mò ấy chẳng thể để cái kê cho lái bằng khinh phương giang na thơ mà chiến lơ lúc nè ở vây của miên này con tại mình miên hai nâng bạch chay cực con dừng mơ mình khơi toàn mình tới đáp mình lừ nên được khi ông gần nào bao mình ban mau đau sọc bát tì nếu ông đâm là sọc bát tì nó giống mệt bị chia chun giống mệt giống mệt với tôi ta hai prom và chai prom chua và sóc bàn khơi bàn đăng bàn lư bàn score chân rương na nong lục nè bờ dương mình toàn ban khô và sóc đạo bài thế dương công áo phạm đề xa thả rương đừng ổn mình miên bà giao đời thờ cà dân dò bà miên căm bà thi tóc tay ngầm o ấy tí miên đà nát ta chạp ở rong khoa khoai bì bà ca tí tao ta miên căm bà thi bà nông kia khăn khăn ai dọc đi dọc ra ta tính bà ca chì bà ca nâng lại à lâu kia là ơn đây miên chùm luôn chúc nia lang cái đây cái thử ca cha đây đấy à tê cái từ rồi từ la ca từ rồi mê thì vì hãy chụp con sóc cái từ rồi từ la ca mà đấy cái họ cha họ lô ở đây chữ cái từ rồi kêu cùng riêng đấy cái mốc từ rồi kề hãy về trong miền nữ dương chùm ni ấy tới cái tờ rô cả lại chạm sang à rương lưu lưu ác rây hết nâng bà chay chẳng bằng bà ca ớt mến đà sây ngươi tờ ca ớt ở dương khơi nâng bà nê nâng tê và tờ tờ pra nâu bành nha đầm bây đọc sài đầm bây kết vệt nhê ở khơi một tí hết nâng bà cháy để chỉ thông mà chết sẽ xa và sẽ rai phao lì ba ra bọc cầm bọn ngày nay bọn xâm tay nơi cả ta nhu và ta về tí người ta bà cháu đi ca chùm non cao thì bọn rồi lập nơi con bọn bà cháu đi ca chùm non môn hay lục vượt vài lúc mà cha hai nhằm cả nà phô bà kênh lúc mà cha triệp thả cả ta nhu cả ta về tí nè ai phao ai em vì xa nà tiền ở lúc mà chắc có rốt răn áp bắt ông cừu môn môn để lúc miên xa nà phổ hoa nông vọt nè đôi của ông mà chắc quy lưu ca chúc để đông chân bị phốc đáy ta lưu mà đoàn tạch dân vấn đề bởi lúc mà chắc mặt man được lực nực con pro sạc đây khóa ca bị cha nà thế dương lệ từ cao đôi kỳ tràn tùm lệ như thế này còn là tha
ອັດແຫຼະໄປເລືອພົ້ນໄປເລືອຈຶ່ງດາຫຼາຍພົ້ນພໍລະເຄີຍເລືອນຍຶດຄໍຄເນປន្តែພໍໄດ້ຫຼາຍເວຜ່ານພິສາຈຶ່ງພໍໄດ້ສະຍົດຈະມາລົກມະຈາຖືນັ້ນຕົ້ນນະແດນການໄດ້ກໍລົບຈຸມພູປົບປາການະຄົນແນ່ໄດ້ຖ້ອບມີຄົນສ້າງມາໃຫ້ຈະໄປຍາວຈະສັກໃດສົກຈະສັກໃດຈໍາດານອໍການຈຽງໄວ້ຕໍ່ໂຕຈົ່ງກະນາກິດຕາປະປັນນັ້ນໄດ້ຈໍ เวรเปยก็คลายเนี่ยข้างกลางทนนั่งกําดาวบ่าดังตังสมานามาเตนั่งนั่งไงตั้งไปมองประมาณเดิมมองบูนเพลือญาทอก็ฮอดเจียโปรดก็กระดาวเปดก็ฮอดจังไห้ บอกยมกนาสัมได้ยูเต้ไกรรัตตะกระดาวตะเตียนตะยูตะเตียนอะไรบุ๋มนองอ๋อโลกบานจูบให้ยมกนาขยมก็ทรงจุนโปทรงประดับติธานดาวกุลบนประรัตนตรัยวัตถุศักดิ์สิทธิ์ขนงโลกเทวดารสาดดัดดิธนิจฉะใครตะเกาหนังไอกรุปรางประสาดกรุบวัดอาราม เทวดารสามหาสเวตชัดเทวดาไอ้นะได้ทำเมียนสักทมทมรถทมทมไปเนาะเทวดาต่างหลายโจรเชียบโดยเจตนาระบอกโลกต่างหลายได้บานเจียมเอากันที่นี่ไอ้บนโลกต่างหลายปัตนาเนอไว้โซมไอ้บานสำหรับเนอให้ปัตนาเนอะบัตโตบ่มนองไอ้นะได้มันกระดากระหายตอนเนี่ยดัดใจพ้องมันกระดากระหายดอกลุ่นไอ้พ้องโซมไอ้บัตโตบ่มนองโนบานสำหรับครบแบบยาง วัฏโธไอนาได้เจียวัฏโธอัปปมังกุลโสมปลายคลายแต่เจียวัฏโธมังกุลบ่วัฏโธนาเจียวัฏโธมังกุลให้โสมเริงรักเจียวัฏโธเมียนมังกุลเมียนสไรสัวสไดเตอร์ไกรโลกยมกนาขยมจูบมันอ้อปะระเวนวัดก็ทำซ้ำละมอมอัตถานได้เมตตาบารมีนาได้ปานสมซ้ำให้ปะระเวน ดอยจุมวิ่งขนมตีนนี่ปะระเวนอารามนี่ตะมูลตัวโลกนาตีนากลายนาสมวันนายในเทวีนเพียบในประประดยังบกกลไอนาได้จันให้เมียนใจจุ่มเนี่ยดอยปัญญาเลียแพงมหาเตจียงวันนาเคเตมหายาสังสัพพสัตย์ตั้งตั้งสนันโตอาศัยสัตว์อัตตะปริตั้งจิตตั้งประดตามตามปนามเฮยยังเตนุสานัง จะโยหันโตปราจิตเตามีราเสนาพิกรตาสมันตาเวียดเสโยเจเนียขันไตเมตตาเวทแทงเสทวานจะขมาผัวเวียผัวเวสังสารตาตปจะคงวิสาตจิปริยาปันนาดิสาวตานังเฮตายะจะสกขายะจะปดจะกัจจังสาวเทตวาปรัตตามตามบันนำเฮเนโมเมสัพเตเวียนังโซรยันจะผัวมจทะสัสีพมโมจเตเวียนังบทโทเลียแพงผัววิสเต จีโวโสโรจะมหาเลียแพงโซโรริหูเกตโตจะมหาเลียแพงสัพพะพยังวันเนสันเตสัพพะตกขังวันเนสันเตและกนาหังวันเตียมิสัพพะเตียสัพเตเตเวียมังปาลยันโตโรคไทยอุปตรบสาวกรุกกายเนคัตตะกายสัตกายมนุกกายอะมนุกกายโจมานุการะซา ดาวบายยันนิไฮโซมิโลต่างหลายปานเต้าเนสเตยศกปราสาทุกปราสาทกาชิทกัดอายังทอมเตสนังเตสสามีริทอมอวเสเตสนาดายดายขยมกนาธมาเพียบกสนมัตจับตายปนในไอเอวังสาธุสาธุสาธุ เตหังปัตตปังสงวรตัมมังปุณเตโยกาลิตัง